Ein milltir sgwâr ni yw Llandeilo. Dre farchnad ar lannau'r afon tywi. Yn Llandeilo, mae'n, wel, gallwch chi weld, mae'n rili brydfer. Mae'n bert iawn. A mae siopau neis, mae boutiques, mae pob fath o caffis. Mae llawer o tafarnau hefyd i pobl dod, os maen nhw'n moyn dod yn y noson i yfed a mae fe jyst yn rili neis, ydw e? Rhywbeth i bawb. Rhywbeth i bawb. Dyma ni yn Milltir2. Yn Milltir2, mae fel amgueddfa o'r tŷ le oedd Lord yn Efyr. Hefyd mae twristwyr yn dod i weld yr gwartheg gwynion yma, sy'n symboli grym y tywysogion Cymreig. Mae 3 castell rownd yr ardal o Llandeilo a maen nhw'n go agos. Castell yn Efyr yw'r un agosach i Llandeilo, a wedyn mae dati Drislwyn sydd yn rybyll. Wedyn mae Caracennau ger siap ac mae'r golygfeydd o fyna'n gret, maen nhw'n brydferth iawn. Mae 2 chwaraeon yn specifig am yr ardal mawr neu, sef cricket a rygbi. Mae stand mawr o'r enw'r Stadiwm y Millennium. O'r stadiwm wedi cael ei agor gan Ray Gryfel pan oedd e'n fyw. Dyma tîm tynnu'r Llangadog. Maen nhw'n barod wedi bod yn llwyddiannus iawn yn Cymru a nawr maen nhw'n disgwyl i mynd i Aberdeen a ennill y UK Championships. Maen nhw'n rili dda, gryf, ond na, pob lwc i nhw. Ni'n trio ymarfer o leia 2 waith yr wythnos gyda cystadlaethau ar y penwythnos hefyd. Glyn yw'n coach ni a mae fe'n ddyn eitha strict iawn a ni'n ei weithio'n rili galed. Mae weith yn y tîm i gyd a mae tua 3 bedair hefyd yn dod i ymarfer gyda ni, felly mae sgwad eitha mawr gyda ni. Trwy gystadlu yn y tynnu'r rhap, ni wedi teithio dros Gymru gyfan a ni hefyd wedi teithio dros y Deyrnas Unedig. Buon ni'r Eidal yn 2005 yn yr European Championships nes o'n ni, a dython ni'n bedwerydd fyny, so nawr falle cap mwyaf ni wedi cyrraedd hyd yn hyn falle. Mae'r Cwm Cymru yn gryf hefyd yn Sir Gâr, mae llawer yn gallu gwneud ffrindiau a mae fe'n cryf yn yr ardal. Gallai cael y raspberry white chocolate, please? Gallai cael pizza please? Maen nhw tueddu newid y blasus bob rhnawn, llawer o dewis. Dydd Godewi drwy diwetha, fi'n credu nathon nhw un gyda cennin ynddo fe. Mae'r coders yn denu llawer o celebs i'r ardal. Credu bod David Tennant wedi aros yna. Mae Don French wedi aros yna. Cawdor yw'r unig hotel 5 seren llawn. Wel, un cwyn fi'n credu fi'n gwneud beth i siopau Llandeilo yw'r ffaith bod dim o gwbl o siopau dynion, maen nhw gyd yn benywaidd. Sym lot o siopau chain yma, oes e? Mae siopau boutiques fach yn gwneud y dref yn edrych mwy unigryw. Mae'n rhan o delwedd Llandeilo fi'n credu. Ni'n ffodus mewn Llandeilo bod llawer o amrywiaeth o gaffis. Ambell i lle chi fod yn styc am dewis achos mae siwr gymaint o'n nhw'n gwneud gwahanol bwydydd. Mae pethau fel delicatessens fel sy'n tu ôl ni fan hyn, a felly bwydydd Cymreig cyn ffasiwn. Mae da ni tapas bar sydd bwydydd Mexican. A felly mae llawer o amrywiaeth i blesio pawb yn Llandeilo. O bod march yn edrych ar bron o Llandeilo, chi'n gallu gweld golygfeydd anhygoel neu chi? Chi'n gallu edrych lan a lawr Dyffryn Tywi. A maen nhw 2 mor brydferth ei gilydd. A mi'n credu mae lot o pobl yn cofio y bont gyda'r teioedd lliwgar. Wel, hwnna oedd ei milltir sgwâr ni, Llandeilo. Cofiwch gael o mewn am paned o de, mae digonedd o caffis i gael. O, ai. Joio mas, iawn. Cheerio. Gwyd nawr.